Peb tawm lub dab fais no na, lub dab fais no ces kab npauj los ncov. Tag kis no sawv los kab npauj ntau tiag tiag. Khaws laib ib hnab yas ntawm no na, khaws laib ob hnab yas, ib hnab yas muab rau ntawd lawm, tshuav ib hnab yas. Kab npauj tshuav ib txhia, tsis poob tas ib txhia ntawm no kuv muab kaus pub qaib pub os tas lawm tab sis tseem tshuav ib txhia. Nkag dub vog no xwb. Ib txhia nkaum hauv no tas na. Kab npauj no hnub no yuav mus nuv ntses lawm, ib pliag mam li mus nuv ntses nej saib tias saib puas npaj li cas na. Lawv ib hnab hauv no ntag. No ib hnab kab npauj. Thiab no los tseem tshuav ntau kawg kiag tab sis lam ua li ntawd xwb tsis khaws lawm cov no cia nws nyob nws hauv no qaib los. Tuaj txog chaw nuv ntses lawm. Qhov no yog pas tauv lawm. Rooj npe roob hauv no lawm. Tseem tsis tau mag li kuv. Ib tsam puas mag li cas lawm. Ib tug yawg ob leeg lawm. Sab pub nram no lawv tuaj nuv coob kawg kiag. Ho ib txhia tuaj coob kawg thiab lawv pais raws sab ntug dej no pub pem tas lawm. Soj qab saib ib pliag seb puas mag li cas mam li thaij nej saib lawm. Saib lawm, mag kiag tug ntawd lawm. Loj kawg kiag tus no. No ne, yawg nuv yog yawg no ntag na. Peb yawg no ntag. Mag kawg kiag, laib ib tshais ntev ib dag no thiab lawm. Mag kawg kiag. Ua yus, mag kiag tus ua yus. Loj kawg kiag. No mas mam tiag tiag lawm. Sib tug sib tug sib tug sib tug xwb, kuv tsis mag txog tug lawm. Ho yawg twb laib ob tshais ntev ib dag lawm. Kuv tsis mag li.